Moni ndine Jack. De kalekale ma 1800s anthu analaka dali ndi chidwi choyang'ana mlengalenga kuti aone kuti muli zotani komanso kupanga study ma planet kuti ma planet akumapanga behave bwanji zikumatani. Nde anali ndi ma telescope amene ankagwiritsa ntchito kumapanga observe zinthu zosiyanasiyana. Nde panali gulu lina linali interested kwambiri ndi planet ya Mars. Akaipanga study Mars nthawi zonse pa ma telescope kuyang'ana mmwamba kunena kuti kodi Mars kuchitika zotani pale zotani. Nde munthu wina otchuka kwambiri pa nthawi imeneyo dzina lake Giovanni anapanga print zomwe anaona pa Mars. Kunena kuti pali zinthu zodabwitsa kwambiri, pali ma straight lines ena ake ooneka ngati ma canals ndipo pakuoneka ngati pali irrigation system. Kunena kuti ngati mitsinje yochita kukonza chani. Nde anajambula exactly mene amazionera malainiwo kuchoka ku North Pole kupita ku South Pole, ma degrees ake chani kuti anazifotokoza bwinobwino right. Nde anthu ena amapanga so study kuti aone zomwezo. Vuto linanena kuti anthu ena samaona zomwe iye akuonazo right, ngakhale analemba buku chani. Nkupezeka kuti panali bambo wina zinake Percival Lowell. Percival ataona ma findings Giovanni anali interested kwambiri, analolemera kwambiri Percival mpaka anapanga decide kuti iye ayambe kuchita study astronomy. Anafuna amvetsetse zomwe zochitika ku Mars mpaka chifukwa cha ndalama anapeza malo pa Chikweza, anapanga build malo specifically ochita study za mlengalenga kuti aziona ma planet chani. Iye focus yake so kwambiri inali planet Mars. Ana builda chi telescope uso ndendende chomwe ankagwiritsa ntchito Giovanni chija. Anafuna kuti apitirize ma studies a Giovanni chifukwa choti Giovanni anapezeka kuti health yake simayenda bwino, maso ake atisamagwira ntchito bwino. Percival anatenga ntchito ija kuti akupitiriza. Percival ataona pa telescope sanamvetse zomwe anaona right, kuti ma lines aja anali clear kwambiri pa planet ya Mars. Kunena kuti kuchita kukhala kuti zochita kusangalatsa, kunena kuti wamanga irrigation system iyi ndi ndani. Zingatheke izi kungokhala pa zokha chonchoyi. Anaona kuti ndi technology advanced kwambiri yomwe yapanga zimenezozo. Ndipo anakhulupirira kuti pakuyenera kukhala kuti pali za moyo, pali ma aliens amene akumanga irrigation system yamphamvu ngati imene ndi ma canals. Ma canals amachita kukhala uchoka kutunda kwenikweni kwa planet mpaka na kumusi kumakhota bwinobwino ziya zochitaonera kuti zinayi za fascinating. Nayenso mpaka analemba buku kufotokoza amene ma canals analili, ma irrigation systems zimene amaonekera kuti panali chidwi kwambiri kuti amvetsetse kunena kuti ma aliens ake ndi otani amene apanga izi. Nde zinatchuka kwambiri nthawi imeneyo. Ma scientist ena mpaka anamujoina kunena kuti afuna afufuze kwambiri za zinthu zodabwitsa zomwe akuonazi. Chifukwa cha buku lopambana lomwe analemba, Powell anapangidwa elect kuti akhale nawo member wa American Philosophical Society, kunena kuti anthu akugwira ntchito ya pamwamba iti. Mpaka na munthu winanso dzinake William Pickering onena kuti analinso otchuka scientist anamupanga join. Anthu onena kuti amagwira ntchito zazikulu, ntchito zamphamvu kuti akuona zomwe zikupangika mlengalenga kumapanga dokumenti kuti anthu adziona. Percival analemba mabuku atatu kudabwitsa kwa Mars ndi ma canals ake, mitsinje, irrigation system komanso advancement ya amene anamanga zimenezonso. Percival anamwalira mu 1916 atadwala. Koma kunapezeka kuti mu 1909 kunapangidwa telescope ya nyuwani amaitcha Mount Wilson Observatory telescope. Komano anthu amati akaona kuyang'ana Mars icha kudzera telescope imeneyo samaona zomwe ankaona Percival ndi munthu woyambirira uja. Ndi anthu amadabota kodi wo achita kulembera mabuku chani chomwe amaona ndi chani eti. Nde anayamba kumafufuza kunena kuti kodi anthu amaona chani. Fa anthu anakhulupirira kwambiri kuti kuli ma alien kumeneko akupanga zinthu ali advanced kwambiri. Nde ma 1960s Percival atamwalira kale mpameneno ena anazazindikira atachita check ma telescope iwo acha amagwiritsa ntchito acha kunena kuti inali optical illusion. Optical illusion kutanthauza kuti amapusisika ndi light komanso reflection. Ma telescope amene amagwiritsa ntchito sanali advanced kwambiri, anali ndi vuto. Iwo acha amati akamayang'ana mu telescope kuyang'ana mmwamba chonchi
chomwe amachiona ngati ndi planet imakhala kuti ndi diso lawo lomwe. Ndi ifa cha light yomwe inali mu telescope umu yomwe imene kuthandiza kuunika mwamba imapeza kuti ikuunika mu diso mwawomo. Ndiwo acha akamaona malaini acha panalidi malaini omwe amaona koma malainiwo inali mitsempha yawo yomwe, mitsempha ya magazi ya m'masoyi, network ya mitsempha chani lezo amajambula zicha iwo amaona ngati kuti ndi madzi koma amajambula diso lawo ndi maveins chani kumachita unenerera kunena kuti koma amene anapanga design ndi wamphamvu kwambiri, zinthu zanzeru kwambiri, system yake irrigation system chani angase amaona kuti zinazo irrigation system akuona mwina tinati mitsempha amene timakhalira diso chani chilichonse kunena kuti design yake inali to perfection. Koma iwo samadzota akuyang'ana diso lawo lomwe amaona ngati akuyang'ana mazi. Chimodzimodzi mene munthu ungayang'anire pamira kumaziyang'ana m'maso koma ifa cha light amachita kuona zonse m'maso ndi amajambula maso awo omwe. Ndi ma theories yawo ndi mabuku awo anapangidwa disprove kunena kuti sizoona pamazi palibe zonsezo. Tingomaliza kunena kuti I think iwo amanena tizoona kunena kuti amene anamanga zimenezozo ali advanced kwambiri chani tikinena kuti ndi mulungu nanganda alinga munthu nda amene anapanga za advanced ngati zimenezo kuyika mitsempha ya m'maso kutani irrigation system amaona ndi chauta amene ndi imene ngani ya Percival Lowell zikomo kwambiri.